Sous les arbres brûlés de la lointaine Afrique, dans les flaques de boue d'un maigre filet d'eau, comme des femmes nues, les lionnes faméliques savourent leur victoire, allongées sur le dos. Après des mois d'efforts sacrifiés à la chasse, elles ont réussi à trouver le gibier. L'impala s'est offert aux reines de la race pour sauver le troupeau de leur gueule d'acier. Alors, l'âme comblée, les belles carnassières goûtent l'heure infinie d'un repos mérité. La charogne épuisée rampe dans la poussière, entraînant ses moignons noirs et ensanglantés. Les petits jouent gaiement entre les herbes hautes, un peu moins ingénus que le jour précédent. Ils sont déjà cruels, ce n'est pas de leur faute. La nature inspirée leur a donné des dents. Ils osent se frotter aux griffes de leurs frères, se risquent à courir après les éléphants, et lorsque le soleil déroule sa lumière, rêvent de taquiner le vautour triomphant. Ils ignorent le goût des grandes solitudes. Comment pourraient-ils croire, aveuglés par le sang, que le cœur d'un vieux lion est rempli d'inquiétude? Comment le sauraient-ils, ces fougueux innocents? Le roi des animaux, sans couronne et sans armes, contemple tristement le beau ciel étoilé, et la lune endormie dans le lac de ses larmes. La nuit étreint son corps, son regard s'est voilé. Les parfums enivrants des plaisirs de l'enfance, ramenés par le vent, flottent autour de lui. Les souvenirs flamboient et les ténèbres dansent. La mort vient le chercher, l'existence s'enfuit. En son œil fatigué, une dernière image sublime le chagrin de ses douces visions. Une lionne inquiète, au plus noir de l'orage, rappelle son petit qui se prend pour un lion. Il dirait à ses fils, s'il le pouvait encore, de lever plus souvent la tête vers les cieux, pour qu'ils voient eux aussi, dans le feu de l'aurore, la crinière dorée de leur immense Dieu.